Neretva Trans, Čapljina Promet, Autoherc. Radio je na mjestu perača autobusa, pa kartoru bušača, pa opet perača. S tog radnog mjesta otišao je u prijevremenu mirovinu. Sudionik je Domovinskog rata, stalno na prvoj crti obrane od 1991. do 1994. Živi u Čapljini, no ovaj metalostrugar iz poduzeća znakovitih imena objavio je čak 8 zbirki pjesama, od kojih ističem Naviljak Drače, Na raskrižu uma, Šoubara, Netko Porta i Moja zanovijetanja. Također može doći ovdje na pozornicu. I evo za Vladimira Šenju ga primih vrlo skromne rečenice, stoga ako može da nam još štogod otkrije o sebi, ono što mi znamo je da se sa svojim kajkavskim pjesmama jada na recitalima od 70. godine, uvršten je u nekoliko pjesničkih zbornika, zastupljen u antologijama, objavio je 5 zbirki pjesama, a za svoj pjesnički rad primio je brojne nagrade i priznanja. Za komentare, stihove i nadopune mikrofon je definitivno otvoren, stoga momci izvolite. Lijep pozdrav najprije svima. Razmišljajući o Oluji koju smo neki dan proslavili tako kako smo proslavili, razmišljajući o ovom srednjovjekovnom hrvatskom gradu počitelju, izabrao sam 3 pjesme kraće koje imaju povijesnu tematiku. Pa evo počnem. Ujaci. Lomilo se stoljeća, oni su ostajali na vjetrometini, sami, s križem u ruci, u budućnost zagledani. Dobri dusi Herceg Bosne, ujaci kako izvaše. Mastili su kolac i konopac, potucali se goli i bosi, ali vidali svoje rane, šaputali o slobodi, privodili k Bogu, žalili za poturicama, sanjali o Katarini, kraljici svojoj dobroj, ostajali u sjećanju i naših i njihovih. Žao mi pjesnika. Čitao sam dnevne novine, a one mi pričale o pjesniku. Već na početku rata ovog našeg skrasio se u inozemstvu i zarađivao. Kada je završio taj isti rat, vratio se u svoj razrušeni grad, pustio suzu i prokleo barbare. I dan danas oči su mu rosne. Neprestano priča o svome progonstvu, neki mu svesvrdno pomažu u tome i bi mi ga žao iznad duše, skrivečki, muški, ovlažuše mi se oči zbog njegove tuge pregoleme, a njih nešto mi ne bi žao. Odnekud izroniše likovi djece, što granata ih pokosi u igri, zaljubljeni dvojac u šetnji, kojeg pak poljubi snajper, majka obitelji s vjedrom u ruci, što ne uspije doći do slavine. Pustimo to, slike su prošlost, pjesnik je živ živcat, samo meni ga je tako žao. Nemoj Bože, da opet ostane samo nada. Bilo je dosta i te vinama, godine su svanjivale mrke, padali smo i različito se ponašali. Ipak smo mi krhka djeca, trebamo zaštićenost i toplinu. Nemoj Bože, da opet ostane samo nada. Svanulo je novo stoljeće, čak tisućeće, gledaj kako nam zemlja cvjeta, sjeća se sinova otišlih na vojnu, ponosna je zbog njih i zato se kiti, zna da se tijelom vratiti neće, ali je njihov duh tu, koraca nijemo poljima. Nemoj Bože, da opet ostane samo nada. Dijete se sprema na prvu pričest, zastavu stavljaju preko umrlog ratnika, tvoja je to zemlja, naš dosanjani san. Hvala. Dobro večer svima. Naše majke, vele su se satrale vlačajući vodu s Lovonđe, s Vrgoračkog vrela, s Radoševa bunara, sa Šoldare,
i nike podarine na ruke prale, silne granine na sebi iznijele i svakom živu tepale. Naše su majke i drimne kopale, pivale, zametale smij, ljubav vodile i suzne dvorile, plakale, prihvaćale šuće i praznu slamu mlatile. Naše su majke bile promoćugne stopanjice i sumalo, uzajimli i naprešu svekoliko je čeljadi siguraj užinu, pod svoje krilo potkupljaj dicu, uči dobro i molit se Bogu i nisu tile proć lita briz diteta. Naše su majke ovdana hodile, više gladne vesite, s rupcom i krunicom u ruci, svoje bi najrođenije tuđijem krajevin ispraćale i u velikoj žalosti, pa i niđite, stani na lica, žalovnu robu obuti, do smrti nosi i nikad ne prežali naše majke. Sretam te na mjestu gdje požuda se zdvaja i pognem glavu pred tvojom ljepotom i onako skrušeno samo prijeđem cestu kad tamo proriječe se moje misli i nasamo zazivlju me potom. I kako u nevrijeme izoglaveno tijelo zauzdat, kako na vrijeme odriješti se unutarnje zova i kako se u očini vid pouzdat. I je li riječi šutjeti i znaju, je li moja duša prazna? I još kad sazna kako lađa neumitno primiče se kraju. A i ti, razgrnula si bijelo prozirno rublje, samo me izazivaš. Probudila si u žeđi moje, potonule se dublje, snagu im prizivaš. A ja bi, samo da mogu, sišao u dubinu, pronašao vodu, proglasio bi pobjednika i prije, što od nas žeđi odu nepoznata žena. Sretam te na mjestu gdje požuda se zdvaja, a i ti, a i ja. Hvala. Prije svega primite svi skupa pozdrav iz mojeg Zagorja. Obzirom da sam iz Zagorja i da sam Zagorjac, čitat ću na kajkavski. Tajkun. I ja imam svoj štrase zeleni, dvorišća i hižu ober na brijegu, 5 redov trsja i mlaku kreplota. Imam i kusu staru kak ščrbu, 10 kokoši i 5 racih pod vrbu. I čistoga imam zraka na pretek, pak vesele mi srce kuca, dok sunce mi čez rečke puca. Još imam i jabuke, slive, i črešnju, i zvezdu na nebu mali milion, ljudi pa ja sam tajkun. Kaj mi je japa namer? Kaj mi je japa namer? Čemer, muku i špot. Falačec, žilovačec z nohom i krebaj tegacijo v plot. Noči zaraščene vsenje, gingave kak zmotana preja, zdenec od cigle bez vode i vekov večita žeja. Žilovača masna na bregu i slavje zvirek z bliblini, kišnica furtne žmahna, pak šparaš i na slini. Gda žveple vužgeš v lagvu, tak življenje kak most se svekla, al sumpora duhu nosu nosiš čez život do pekla. A pekel buš borme zaslužil, v jadu nije moći bez grijeha, dok bajtu ljeta pritišću i dežđa prepušta streha. Pak golisti staneš pod kapić, da potere kaplje spred vrati, hvala ti japa kaj si mi namer, da morem na svoje si stati. Hvala lijepo.